Dobro jutro, dragi ljudi. Evo, samo da vam kažem da sam prezadovoljan kako je prošao jučerašnji susret, u stvari upoznavanje. Iznenađen sam koliko pregleda je bilo i super je to. I za ovo jutro pripremio sam vam jednu pjesmicu da vam izrecitiram, a onda planiram preći na jednu pjesmu koju ću otpjevat uz muziku. Samo to će biti drugi video. I eto, to je današnji plan. Ok, idemo čitati pjesmu, to je najbolje za početak. Evo, ja sam odabrao nešto, nije lako ni opisati šta je to. Ok, ali neko će se naći tamo. Ovako. Čak, pjesma nema ni imena. Samo se smiri, sve će biti ok. Vijuge umiri i opusti se. Ako ti se piše, sjedi tu i piši. Slušaj kako dišeš, to će te umiriti. Strpljenje je sada bitnije no ikad. Sve će... Ok, treba sam ja ovo malo prvo ponoviti, onda iščitati. Strpljenje je sada bitnije no ikad. Sve će se posložiti, pitanje je dana. Ne možeš uložiti više no što imaš. Glavom kroz zid ne možeš, makar tvrda ti je glava. Iskoristi vrijeme na to što radiš sada. Ostavi probleme, pogledaj kroz vrata. Vani sunce je. Vrijeme je savršeno. Ne ubijaj se, skoro bit će završeno. Tvoje misli su tvoja blokada. Daju toni u maštu i stvaraj kao nekada. Nitko neće ti uzeti tvoju maštu. Nismo krivi mi za bagru tu strašnu. To što ne da ti da lansiraš se, ljudi su takvi, a ti ubijaš se. Prekrasno je ovdje, ali ljudi nisu dobri. Ne. Da. Prekrasno je ovdje, ali ljudi ne dobri. Pogledaj te boje, oni uvijek bit će svoji. Počni miješat boju i kreiraj nešto. Čekaj šansu svoju, za tebe ima mjesto. Među zvijezdama si i već sad ovako. Ne očekuj ništa, najbolje je tako. Trošiš se uzalud. Znaš ti da si vrijedan. Vrijedan je tvoj trud. Nisi gladan, nisi žedan. Ne pretjeruj da nađeš put. Eto ga. To je bila ta pjesma. Nadam se da će vam se svidjeti. Možda da pročitamo još jednu. To je neka na engleskome. To nećemo. To je za strance. Što je... Evo da nađemo nešto. Da idemo pričati na nekoj politici ili nečemu, to nećemo stavljati. Ja sam odlučio da moja niša bude umjetnost i društveni odnosi. To, a dobro, ima malo veze s politikom, ali ne želim se u to upletati, jer mi se uopće ne sviđa.
Evo ima jedna kratka. Ok. Jedro okreće se kako vjetar puše, sidro neće jer zapelo je. Jedro je prevrtljivo, ko da je političko. Nije sidro prevrtljivo, zapelo je za morsko dno. Čvrsto nam je, a i sidro, čvrsto dno je, a i sidro, treba nama tako jidro. Pa da potjera nas, ali jedro čvrsto i neprevrtljivo, da vjetru prkosi, a ne da mu udovolji. Ipak smo došli na politiku. Evo, ponovit ćemo, ja nisam je baš dobro pročitao. Da je utvrdimo. Jedro okreće se kako vjetar puše, sidro neće jer zapelo je. Jedro je prevrtljivo ko da je političko, sidro nije prevrtljivo, zapelo je za morsko dno. Čvrsto dno je, a i sidro. Nama treba takvo jedro, ko sidro, pa da potjera nas, ali jedro čvrsto, a ne prevrtljivo da vjetru prkosi. A ne prevrtljivo da vjetru prkosi, a ne da mu udovolji. Da, eto, to je tako. Ok. Za sad, doviđenja, vidit ćemo se i dalje. Bye, bye.